Gabe jala horas ma. Mauliate. Tangan do tolu, jari-jari, jari-jari sampulu marsiganjang-ganjangi. Dison hami nuaeng tu dongan hasuhuton. Naeng ma hami marsiamin-aminan di angka di tonga ni alaman. Ala marmula do inna na uli, marmula do inna na denggan. Antong di hami parmusik nami. Gabe jala horas ma. Asa baen damang ma gondang mula-mula. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Na saro, jala sidok tu angka pasupasu, anggiat antong di olo parasiroha tangiang do dari nami di ulaon sadari on, asa baen damang ma gondang somba-somba i. basa. Jongjong di uluan manatap-natap do patampaan. Asa simpang ma antong na niuluan. Dapot ma na jinalaan. Nuaeng pe di hamu parmusik nami. Asa paindahan ma gondang ambabaga na lomak dompak tu pudi. Asa lomak ambabaga salongan. Jala bilang jampalan gabe na pinaan. Sinur ma pinaan. Gabe ma na niula. Asa gurgur sude na niula di tangan nami. Pinangan ni simari pinongka di tala bunga. Tu sangkal ma amporik tu rumah na satua. Sinur ma pinaan gabe ma na niula. Jadi sabatua margumgum ni siborok. Debata do na martua. Luhut ma hita diparorot. Nuaeng pe asa denggan na hotor-hotor, tilodu ma liat-liat. Naeng ma antong singkop tortor nami, asa baen ma gondang liat-liat. Maminta di anak, maminta di boru, i ma anak dohot parumaen nami. Asa marsiamin-aminan songon lapat ni gaol, marsitumpol-tumpolan songon suan di robean. Asa junjung songon dolok, marbaguan songon rura, asa jumpang na niluluan, dapot ma antong na jinalaan. Asa las ma dingin-dingin, las di dongan bolon, horas ma antong di madingin, Tuhanta ma na manggomgom. Asa sahat ma antong na uli, sahat ma na denggan tu joloan ni ari on. Asa songon hata ni situtu na mandok: Asa tinahu ma na tio, turun panuatan. Nuaeng pe di hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe. Baen gabe ma. Gondang sitio-tio, las pasada ma tu gondang hasahatan. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, anu na mangarade hula-hulanta Purba. Nuaeng pe di hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe. Tandok, molo boi dihuti hamu tandok, tandok dihuti. Molo dia tandok dihuti. Musik na parmusik. Gabe ma, gabe. Mauliate ma, amang pande nami, ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Salam. Horas. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan kedua orang tua dari kedua mempelai. Yang sama-sama kita sayangi kedua mempelai, Bobi dan Margiana. Para orang tua, para sesepuh, para sepuh yang sama-sama kita hormati, Ketua DPRD Provinsi Riau yang saya hormati, Pak Danis Agarudut, seluruh keluarga besar, tamu dan undangan yang berbahagia. Pertama-tama, kami ingin mengucapkan selamat atas telah menikahnya kedua mempelai, yang mana pestanya dilaksanakan pada siang hari ini juga. Mohon izin sedikit memberikan saran pada kedua mempelai bahwa yang namanya manusia, semuanya pasti mengalami kelahiran. Dan kapan waktunya, semuanya juga akan mengalami yang namanya kematian. Tapi, yang namanya pernikahan belum tentu semua mengalami. Oleh karenanya, Ananda berdua telah melaksanakan pernikahan dan sudah melaksanakan pemberkatan Tuhan Yang Maha Kuasa. Sehingga jagalah anugerah dari Tuhan Yang Maha Kuasa ini dengan sebaik-baiknya. Tentu dalam mengarungi samudra perkawinan akan banyak terjadi gelombang-gelombang dalam kehidupan sehari-hari. Musyawarahkanlah antara suami dan istri. Dan kedua orang tua adalah tempat Ananda berdua untuk mengadu, untuk konsultasi, untuk dimintakan nasihatnya. Mudah-mudahan dengan demikian kehidupan Ananda ke depan akan dapat berbahagia. Juga yang paling utama, jangan pernah melupakan kedua orang tuanya. Karena orang tua adalah yang melahirkan, mengasuh, mendidik. Hanya sampai kapan pun juga, kewajiban Ananda berdua harus selalu menghormati kedua orang tuanya. Saya rasa saya tidak panjang lebar, baru mudah-mudahan segera diberikan momongan ke depannya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua. Shalom. Shalom. Horas. Horas. Di bagas sadari on, i ma tutu di anakkonun nami dohot parumaen nami naung manjalo pamasumasuon pardongan saripeon i sian bagas joro ni Tuhanta i marhitehite naposona. Raja nami, di silas ni roha nami, raja nami, dison huboan hami do sipanganon na tabo, las ma rohamu, las ma nang tondimuna manjalosa, raja nami. Dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua, sititi ma sigompa, golang ma i pangarahutna. Tung songon on pe, raja nami, na boi hupatupa hami, sai godang ma pinasuna. Mauliate ma, gabe ma jala. Jadi dison ro do hami raja ni pamoruon nami, hulahulamuna, apalagi di tingki on, na pasahathon songon dengke sahat dohot dengke tio. Dalihan nami dohot amangboru, raja ni pamoruon nami, i ma mangidohon tu Amanta Debata, anggiat jolo ma di angka parngoluonmuna, jolo ma di angka parngoluonta tu joloan ni ari on. Asa dohonon nami songon aek sitio-tio ma dohonon ni aek, songon aek sitio-tio ma dohonon nami. Bagot na marhalto ma inna, denggan do i mamea. Horas ma hami, horas ma hamu pamoruon nami na manjalo, horas ma hami hulahulamuna na mangalehon. Boti ma dohonon nami. Dalam. Sambil mardalan di hamu boru nami dohot di hamu dongan sahuta nami. Langsung ma. Jadi dison boru hasian nang di ho hela. Ro do hami natuatuamuna, i ma na pasahathon dengke sahat, i ma na manjalo pamasumasuon, sian bagas joro ni Tuhanta. Dengke sahat do on, amang hela, asa sahat saluhutna, asa Tuhan. Dengke tio do on, asa tio ma parngoluonmuna di angka na suda ro, na laho ro. Dengke siudurudur do on, amang, asa tong udur hamuna, udur tu toruan, i na mangalului angka ulaonmuna. Dohonon nami ma songon dohonon ni umpasa. Asa tung ris ma marurat hamu tu toru marparbuehon. Sai tubu ma hamu maranak marboru, hamu hamuna saur matua. Tung songon on pe sipasahaton nami, las ma roham, las ma nang tondim. Boti ma. Iya. Horas, horas, iya, horas, horas. Horas, horas. Iya. Iya, betul, iya, iya, betul. Iya, asa jolo ma di angka parngoluon. Iya, Tuhan, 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 parngoluon. Iya. bere nami dohot boru nami. Asa dong ma songon na didok ni natua-tua. Bagak na marhalto, na bagak na marhite. Horas ma hamu, berengku Mangantor. Sai hipas ma hami tulang. Songon i ma nang bere, ya. Sampai ma di bere kau. Nah. Tulang nami, tulang rorobot nami. Sesuai dengan kata raja di luar nami. Jadi, hulala, sesuai dengan kata, langsung ma kami sipanganon, baru no. Amin. Horas ma saluhutna, martua ma nami. Inamuna raja ni hulahula nami, raja ni Purba na niampakan. Dohot saluhutna horong ni hulahula nami. Nang saluhutna horong ni hulahula nami sian suhut nami. Di hamuna ale-ale nami, dohot sahuta nami saluhutna. Natuatua ni huta, dohot saluhutna na so boi hugoari hami. Marhite di tingki on, mewakili hasuhuton bolon. Asa dohonon nami ma sititi ma sigompa gorong ma i pangarahutna. Tung songon on pe raja nami, nang so dibereng hamu tupa-tupa hami. Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Boti ma. Martua ma hita. Masa. Tinggal pangarahut si Molohon, Raja ni Purba. Tinggal pangarahut si Purba. Raja ni Purba. Tinggal pangarahut tu Tinggal pangarahut tu Raja ni Purba. Tinggal pangarahut tu Raja ni Purba. Tinggal pangarahut tu Raja ni Purba. Raja ni Purba. Ama Kristin Purba, Piga panganan ma tu pomparan ni ompu nami Raja Niapul, Ompu Saboran, Ompu Sarintingan, Ompu Habisara, dohot Ompu Romulu. Piga panganan pasahat hamu jo tu punguan ina HKBP Maranatha. Punguan ina HKBP Maranatha. Punguan ina HKBP Maranatha. Piga panganan do dengke pasahat boru, bere, boru, bere, boru, bere ni Ompu Pangolitan, masuk ke boru. Piga panganan tu punguan ina HKBP. Raja Gugum. Ra. Hulahula nami na sarangan i, Bapak. Sapa lagi hamba nami? Songon i di hulahula nami, Raja Simanjuntak. Sapa lagi pasahaton nami do raja nami. Simanjuntak. Hulahula naposo nami Simanjuntak. Hulahula naposo nami Simanjuntak. Raja na niapul. Jadi di hamu hasuhuton nami. Ompu Sabolak. Paranak dohot parboru. Ompu Sabolak. Sintua. Ompu Sondi. Sintua. Sondi Tingol. Sintua. Sondi Tingol. Sintua do na marlas ni roha sadari on. Ompu Ronggur. Dohot si Fernando, Jojo Sialusan. Nunga disorot hami donganmuna sintua. Rap dohot keluarga. Mangalusi gokhon dohot jojomuna. Sai lam martamba ma nang las ni rohamuna. Songon angka parhalado ni Tuhanta. Manomu-nomu angka basa-basa ni Debata. Sipasahatonna di hatuaonmuna. Dan kepada Robi dan Feby, kami mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Firman Tuhan, tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Tinggal so marminggu ho inang, ai hamu do manguduti ulaon ni parhalado suhut haduan di tonga-tonga ni huria. Taringot di sipanganon sinumon na hualap hami. Bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami na manganhon, sai tu tambana ma singkat na di hamu na mangan. Amang sintua nami, dohot halak inang sintua dison. Nunga dison hami angka parhalado. Rap dohot keluarga HKBP Restoran mangalusi gokhon dohot jojomuna. Otik manang godang, ia otik ma i sitinditondi, ia godang sibutong-butong ma i amang sintua nami. Tumpak na hupasahat hami, na mardokdok do hami, na marlas ni roha. Gabe ma, gabe, gabe. Dison hami parhalado, rap dohot keluarga HKBP Restoran. Pasahathon tumpak, otik manang godang. Sitinditondi damang ma tusi, i ma hulahula, i ma diandian, laos i ma hasahatanna, baen hamu ma. Somba ma Jahowa. Ima hata sian hami, ima sian dokter. Ima di hita na mardongan sahuta, ro do hami amanta ari monang dohot inang boru Napitupulu, dongan sahutamuna STM Sampoerna sian Pangkring Lama. Di siaran i dohot do hami STM Sampoerna marlaku dongan di na manjalo pasupasu pardongan saripeon nangkin, ima di anakhonta, ima si Bobi dohot parumaenta boru Purba. Di siaran i las rohamu amang, las rohanami, asa anggiat ma antong Amanta na martua Debata na mangalehon angka pasupasu na umdenggan di anakta si Bobi dohot di parumaenta. Ari monang dohot inang boru Napitupulu, dohonon nami ma songon hata ni situatua, andor hatiti ma togutogu ni lombu, andor hadungka togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma hamu di pahompu, sahat antong tu na marnini marnono. Songon i di anakta Bobi, ya. Au amang sila manjalo pasupasu sian amanta pandita, marhite amanta pandita di Tuhan i. Tongtong ma dilehon di ho hasadaon ni roha, burju ho marsimatua, marnatuatua. Songon i do molo hita halak Batak. Tarlumobi ma hami angka donganmuna, dongan STM Sampoerna na ro di Pangkring Lama. Sangat-sangat marlas ni roha hami saluhutna. Tamba antong parumaen ni, ima STM Sampoerna di tongatonga ni punguanta. Tubuan anak tubu siboru ma antong di jolo ni Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma antong donganmu saur matua. Jadi tambai naeng mangolopi angka na uli. Ima tu bona na uli. Daong ma jo gondang selain pandami ma baen. Siap-siap ma hita, pomparan ni ompunta, Rota Aritonang, boru Siap-siap. tu Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, tarlumobi di hamu hasuhuton dohot hulahula nami. Dison jongjong do hami Tuhanta partogabe na adong di Batam on. Tarlumobi dison sahalian do hami sian sektorta, sektor Sabolon Tua, sisada udutan ma hami apala di tingki on. I do marlas roha hita mangguruhon anak dohot boru ni Tuhanta i sian bagas ni jolo ni Tuhanta i. Marlas roha hita apala di tingki on. Dohot na laho pasahathon adat dohot na laho adat apala di tingki on. Tung mansai las rohanta, tung mansai ridu ulaonta on. Justru dison ma tabo hita angka na saudutan. Sogal be tanda i. I do las ni roha nami apala di tingki on. Na adong di Batam on. Jadi na, mauliate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di delegasi on, amang paompor tu ahu mangkatahon hata ni nasida. Alani, pertama, sidohonon nami, selamat berbahagia buat adik kami, Bobi, dohot adik boru nami, Bobi Purba. Dan adik boru nami. Ala dison dope tu, tandokku ma tandokmu, pandokmu ma pandokku. Alani i do ma pasahathon saluhutna mamereng partingkian. Mauliate ma. Mauliate. Jadi, di hamu natuatua nami, selaku penasehat ni punguan nami, punguanta na adong di Pulau Batam on, molo dibereng hamu torop ni pomparan ni ompunta na gabe jongjong di sini on, na naeng patuduhon di las ni rohamuna i, na rap do hami marlas ni roha. Di siala ni i pangido hami do tangiang nami tu Amanta Debata, sai anggiat tutu lan dilehon angka ganjang ni umur, dilehon angka hahipason hita asa adong na gabe maniroi punguanta tu joloan on. Na songon i di pengantin, welcome to Partogabe Batam. Menjadi keluarga besar Partogabe Batam. Harapan menjadi panutan, menjadi penopang untuk punguan kita, biar punguan kita semakin jaya, semakin diberkati, dan semakin menjadi sitiruon di angka na torop. Minister tua ma parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, sude ma hita diparorot. Pasahat ma i keluarga Bobi dohot parkakak, nama sabotulna parkakak. Sai lewat si Bobi, si abang na dua. Alai abang do saonari tu si Bobi, jala kakak Neti boru Purba. Huari ma jo ate. Ulangi ma saonari ma sai. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, sahat ma tu Tigaras. Nunga sahat dijalo hamu bagas parsaripeon na imbaru i. Sahat tu panggabean, jala horas-horas. Maumere. Nanti ma di perhiasan kita. Siapa dijemput? Nanti dibikin ini ya. Jemput. Sama-sama. Inna turun ke depan jemput. Jemput udah. Udah, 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 udah. Sekali aja, udah. Udah, oke. Masukin ke kantongnya. Isi ma. Salam ma, mana, Pak Reso. Nah, itu. Oh, ya, oke. Jadi, hamu saluhutna pamoruon nami. Di jolo ni angka di meja ni hulahula on. Paias hamu do, naposo pe boi do. Paias hamu do, unang do permen hamu i. Paias hamu do meja on parjolo. Asa permen hamu do, so pias hamu meja. Tapi taruh hamu nai, pias sude hamu sude. Foto. Boleh. Sude ma, sude, dipaias. Untuk yang luar biasa, mandaring pangpeakna, mandaring ulonna, mandaring rasanna. Sonari, hamu ma jo hulahula nami. Haduan, di ulaon na uli, ulaon na denggan, hami ma tulangmu. Mauliate ma. Nang pe, abu ikut kota raja nami. Ya, bisa, horas. Mauliate ma. Binsar mata ni ari, poltak mata ni bulan. Baen pe di hamu hulahula nami, pasahaton nami ma pinggan panungkunan. Mauliate ma, di raja ni pamoruon nami. Dison, parjolo ma, padokkon, mauliate ma, padokkon basa i. Ala sian holongna, boi hita dison tutu boi sahat, baru singoroha, jangka na boi, boru, kepada cucu. Nunga hutu hita tutu jala tiar, nunga hutu hita di kursi, singkat dapat tiar. Asa tiar ma tutu bunga dia, jala motor berasan, di angka partongonta, di angka partongonta, di tujuan yang sama ini. Mari kita berdoa. Dison lae ma dipasahat hamu, dison songon pinggan na hot di hiburanna. Pinggan panungkunan pasu ma on, pinggan panungkunan na denggan. Anggiat ma hagam pasu-pasu do saluhutna tumpahan ni Amanta Debata di joloan on. Dison dipasahat hamu, dibaen hamu tutu parbue sangsi, parbue denggan, parbue pir. Asa sangsi ma dia, sangsi ma togu ma tutu di angka pomparan tu joloan on. Asa tongtong martangkap marjuara ma saluhutna di angka pomparanta. Asa dohonon nami ma, di hamu pamoruon nami, pir ma pongki, bahu-bahu pansamotan. Pir ma tondinta, juju-juju ma pansamotan. Ima tutu raja nami. Dibaen hamu muse dison amangboru, ima adong dibaen hamu napuran tiar serata bulung. Hasoloman ni angka boru ni raja ma on amangboru. Gabe ni Dairi na tu napuran ni Angkola. Di bibir ni uda-udaina, di palodak ni uda-udaina. Asa tung marhite on amangboru, asi roha ni Debata, Amanta Debata. Sai tong ma di hita di angka na martonggo na marhula-hula marboru. Boi dipasahat saluhutna pangidoanna, pangidoanta i tu Tuhan. Marhite-hite asi ni rohana. Ima tutu raja. Dison muse dibaen hamu, dipasahat hamu muse adong dibaen hamu ringgit sitio suara. Ringgit ma on amangboru molo di Malaysia. Alai rupiah ma on molo di Indonesia. Hasoloman ni angka raja, di hajut-hajut ni angka inanta soripada. Amangboru, dohononku ma, dohonon nami ma, songon na didokkon ni situa-tua. Horbo sinuruan na marcampal buaya. Tung tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Ima tutu. Di ginjangna dibaen hamu muse amangboru, songon tanggo-tanggo na bolon. Songon simbol ma on, tanggo ni angka partondongonta tu joloan ni ari on. Songon na didokkon ni situa-tua do dohonon nami. Sinuan bulu ninna sibaen na horas. Sinuan partondongon ninna sibaen na horas. Jadi, amangboru, didokkon natua-tua, Asa tung ma horas saluhutna di angka partondonganta tu dunia na on. Marhite i ma di angka ianakhonta, ianakhonmuna na gabe heranami, boru nami na gabe parumaenmuna. Na manjalo pasupasu di jolo ni Tuhanta, marhite i ma di partondonganta, jala ma Tuhan dilehon pasupasu di hita na marhulahula marboru. Antong boru, songon na didok ni natuatua, molo adong inna hulhulan, adong inna halosi. Molo adong inna pinggan panungkunan, adong ma pinggan pangalusi. Jadi nuaeng pe pasahaton nami ma songon pinggan pangalusi. Sahat ma tu amangboru. Tuhan gabe pinggan pangalusi, gabe jala horas ma di hita saluhutna, tu hamu ni amanta na martua Debata. Dohot boti ma hami. Puji hamu ma raja nami. Jadi jala horas amangboru. Songon i ma do amangboru. Jala sandar marlompan. Jala nunga sogot uas na di taon nuaeng sian aek sitiotio. Sai parhoras ma i tu dainang saudara tu boru. Sai sipasindak panili ma i sipangain holi-holi. Raja nami, asi ma antong roha ni Tuhan. Asa dipasahat angka pasupasuna. Songon na didokkon ni natuatua do nami. Bagot na parhalto ma i na tubu gabe di tiur. Horas hamu na pasahathon angka sipanganon na pasahat muna i. Sai horas ma hami na manganhon. Alai raja nami, songon na didokkon na, jolo ni mangan do inna asa hinan. Jolo ni sungkun do inna, jolo ni pangan do inna asa ni sungkun. Jadi on pe raja nami, nunga manungkun, tangkas ma didok dohonon paboa ni raja i. Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, sipanganon naung dipasahat muna i nang naung disahaphon. Mauliate ma tutu tadok tu amanta na pardenggan basa i, hundul di kursi di atas na bidang on. Nuaeng pe raja nami, adong do hata na mandok, baris-baris ni gaja di rura ni pangaluan. Molo manungkun raja ingkon do alusan, molo dung nialusan dapot ma nang pangomoan. Raja nami, raja bolon, di sipanganon tupa, di sipanganon masak, na huparade hami raja nami, di ulaonta di bagasan sadari on. Anggiat ma tutu mangkorhon las ni roha i dohot hahipason di hita saluhutna di ulaonta di bagasan sadari on. Raja nami, dohonon nami ma tutu, marbau tanduk, marbau holi-holi, godang sibutong-butong, otik sipir ni tondi. Anggiat ma tutu sipanganon i pamurnas ma i tu daging, saudara tu bohi, sipasindak panaili, sipaneang holi-holi. Raja nami, sipanganon las ni roha, dohonon nami ma tutu, saudara nami, songon hata ni natuatua, sitikik ma sigompa, golang ma i pangarahutna. Tung songon i pe raja nami na boi tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Raja nami, ia hata ni sipanganon naung taparsaulihon i raja nami, ia hatana panggabean parhorasan do ianggo nidokna. Sidok boti ma hami raja nami. Ai panggabean parhorasan do hape songon angka sipanganon na dipasahat muna i. Mauliate ma. Tung songon i do tong pe nidok nami tu amanta pardenggan basa i. Asa sahat ma songon na pinudun muna i di hamu raja ni pamoruon nami. Asa tung tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma tongtong rorobot. Ima tutu. Balintang ma gabe di pamoruon. Bagot na marhalto ma na tubu gabe. Horas hami na manganhon, horas ma hamu tong na mangalehon. Ima tutu. Raja nami, songon na nidok ni natuatua. Toho do i panggabean parhorasan, alai marangkup do na uli mardongan. Sangkupna songon na denggan, sirupna songon na mardalan. Alani raja ni pamoruon nami, tangkas uju Purba, tangkas ma uju Purba. Tangkas ma hita maduma, tangkas ma hita mamora. Ima tutu. Alani raja ni pamoruon nami, tung tangkas ma dipasahat, dipaboa amangboru, na laho sidigon ni pinggol, na laho sidigon ni roha. sidulion nami apala di tingki on. Ndang hata ni boru doli na jadi parsijaotan. Sian huk ni hata na uli, dia ma na naeng sitaringotan. Ima tutu, mauliate do tutu na uli, mardongan do na denggan. Sian huk ni na hundul, sidongan songon na mardalan. Tangkas inna uju Purba, tangkasan uju Angkola. Nunga tung tangkas hita saluhutna maduma, tung tangkasan ma hita nang mamora. Ima tutu. Raja nami, sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan, jolonta di bagasan sadari on. Raja nami, tung tangkas ma tutu hami marboaboa. Raja nami, ia di sogot ni ari, di na mamuhai ari, mamuhai na uli, di na mamuhai na denggan hita jolonta di bagasan sadari on. Laos udur muse tusi raja nami, nunga rap taudurhon. Ima anak dohot boru ni huria i, ima anak nami naung gabe helamu, borumu naung gabe parumaen nami, ima na manjalo pamasumasuon marhite ni huria i sian naposona. Raja nami, di bagasan sadari on mangido hami dohot gomos di pasupasumuna na balga i marhitehite tangiangmuna tu Amanta Debata. Anggiat ma tutu pasupasuonmuna hami saluhutna ianakkonmuna, tarlumobi ma di anak nami, helamu nang parumaen nami, borumuna, asa lam tung tangkas pasupasu i jaloon nami. Ndang on be raja nami, hami mananda hamuna ndang songon hulinghuling na nilangkophon be raja nami. Jadi nuaeng pe raja nami, di na mangudut tusi muse, laos di bagasan sadari on ma raja nami, di na minggu-minggu na salpu. Nunga ro hami raja nami, ro mandapothon hamu tu bagasmuna raja nami, ima di na manombahon somba ni uhum nami, somba ni adat nami, marhitehite jambar sinamot raja nami. Sonari hatahon nami ma raja nami songon jambar sinamot. Ia jambar sinamot raja nami, pasahaton nami ma godangna 25 juta, rambu pinungu ma raja nami. Laos mangido tusi raja nami, nunga hupasahat hami tu hamuna songon bohi ni sinamot godangna 20 juta. Laos i do raja nami di bagasan sadari on, laos dison ma raja nami, di na pasahathon adat na gok dohot manjalo adat na gok hami tu hamuna saluhutna horong ni hulahula nami raja nami. Asa sude hami saluhutna marpasupasu, ima dipasupasumuna marhitehite tangiangmuna tu Amanta Debata. Songon i ma raja nami sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan di ulaonta di bagasan sadari on. Sidok boti ma raja nami. Jadi jala horas, molo tung songon i do hape na di sahaya na gok, somba na gok, somba na gok. Iyo raja nami. Langsung ma raja nami. Pasahat hami. Langsung ma, molo Mauliate ma tutu raja nami, nuaeng pe tutu pasahaton nami ma raja nami. Bohi ni sinamot, ima jambar sinamot ni parumaen nami. Ima dipasahat hami tutu panggohi ni sinamot, ima di pargok ni ari on, ima sesuai dohot na pernah tahatai. Alai, poeton ma jolo. Pas do. Pas, pas do. Disi do pe hatanta raja nami. Alai, amangboru, raja ni pamoruon. Gabe, tulang. Karena saluhutna sekaligus ma dohot panggohi, panggohi dohot panggohi. Asa tung manaboli manggurguri panggohi. Gabe, gabe, gabe. Langsung ma, i do pangidoanmu raja nami. Manang na jolo pasahatonmuna do i, manang na songon dia do raja nami. Jadi di hamu raja ni hulahula nami, tulang nami, dohot tulang nami, dohot hulahula nami, dohot nami, sidara, si Nababan. Langsung songon i ma tulang nami, Simanungkalit. Nang hulahula na martona dohot hulahula ni naposo nami, Sihombing ni Panggabean. Raja nami, raja bolon. Di ari-ari na salpu, nunga ro songon raja pamoruon nami tu bagas nami. Di na mangkatahon, ima songon somba ni uhum, somba ni ari nasida tu bagas nami. Jala ombun ni pangkataion i, raja nami, i ma dipasahat nasida do songon sinamot ni boru nami, beremuna nang pahompumuna, godangna 25 juta. Rambu pinodi. Jadi di tingki i nunga dipasahat nasida di tomaron di boru ni anak manon, di tingki on pargok ma tolu ari. Sahari on digohi nasida ma sinamot ni i ma boru nami, 5 juta nai. Hira songon i ma na laos patorang nami. Dohot di hita na mardongan tubu. Mauliate ma di hamu, di abang dohot di kakak. Nunga tajalo sian raja ni parboruonta, i ma songon manggohi sinamot, i ma di borunta. Nuaeng pe, ba, dongan tubu di on i, las ma roha, na laho mamangke on, uli ma roha, asa tung dapot angka pasupasu, dohot angka na so dope na laho sahat ni roha, na dipasahat ni Tuhan di joloan on. Ama, angka, baen ma tu ujung. Mauliate ma, amangboru, naung digohi hamu, i ma apala di pahompum ni anak manon. Boru, ma, songon manggohi dohot panggurguruna i, asa adong manambai manggurguri angka na denggan ma i angka na uli tu angka jolo ni on. Gabe, rade do hami sian on. Pasahat hamu panggurgurina. Tu kantong nai on hamu. Eda. Torus hamu ma. Asing sai satu, asing sai bola, asing do protokol, asing pasinalum, asing do protokol. On do na uli protokol. Asing, asing saur kangkung, asing saur kol. Gabe jala horas. Mauliate ma di raja ni pamoruon nami, nunga tutu digabe hami songon sinamot na dipasahatmuna, na dijalo hami, i ma apala di tingki on. Sai anggiat ma tutu di hela nami, anakmuna na gabe hela nami, boru nami na gabe paranakmuna. Sai dipasupasu Tuhan di nasida, di parbatongkuan nasida, dongan na gabe ma tutu i, dongan na mamora, jala dongan na saur matua. Dohot ni na tuatua dohonon nami, tubuan langkat, tubuan singkoru, dolok di Purbatua. Sai tubuan anak, tubuan boru ma nasida, dongan niba, dongan nasida saur matua. Ima tutu raja nami. Ima songon hata panggabean na pinasahat hamuna jalo hami. Hata ima songon sinamot ni boru nami, jamu boru nami. Ima tutu, gabe. Marhut ma hami, sungkun ma hami boru. Langsung ma hita, langsung ma hita raja nami. Ale nian raja nami, marpangidoan hami sian paribangon ni anakhonmuna, ndang na umpengan tu danda hami raja nami, manunduti nama on parumaen nami on, raja nami. Pangungkulan i ma, songon dia do raja nami? Pos roha ni. O, i do. Gabe na horas. Ima pangidoan nami sian paribangon raja nami. Alai molo sian suhut ni ampang na paot on. Gabe, gabe, gabe raja nami, gabe raja nami. Pasahat hamu ma parjolo, ima suhut ni ampang na opat, paraman, ima Pak Aldo Purba boru Nababan. Paraman. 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 Pamarai. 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 Satongkin jo. Satongkin jo raja nami. Jolo di dalam. Pos jo. Suhut ni ampang na opat do. Lanjut. Suhut ni ampang. Aduh. Kalau anu. Mauliate ma. Torus hamu ma. Hamu Simolohon, Amandani Purba boru Baturuas. Simolohon. Simolohon. Pasahat hamu. O, masih jauh. Iya, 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 nasida, Simolohon. Mauliate ma. Gabe jala horas. Pasahat hamu ma muse tu tulang Silitonga. Tulang. Tulang Silitonga. Di hamu raja. Tulang Silitonga. Jalo hamu ma tulang. Pasahat hamu ma di hamu raja. Gabe da horas. Jadi pasahat hamu ma muse tu si Urjampan Paribanna, Ainhopi Purba, Marga Siamun Purba. Si Urjampan, di hami do si Urjampan, Pariban. Pariban. Pariban, iyo. Pariban, di hami do si Urjampan. Ainhopi. Pariban. Pariban, dia anakna. Ba olo. Baik, jalo hamu, Inang, jalo hamu. Torus ma raja nami. Jadi, on anak ni nami ma tu hasuhuton bolon nama. Tu hasuhuton bolon. Oh. Jadi, pasahatonku ma tu Pariban suhut, mana nama? Oh. Lagi nama mau bodoh. Lagi, kan? Di hamu bapa nami saluhutna. Walaupun protokol logas tadi. Pinasahat hami ma jolo tu hamu saluhutna, rasa ni hami. Molo tung tu pudi pe hami. Parjambaran i tu hamu raja nami, sahat do hami. Nang i muse tu hamu boru nami. Molo tung tu pudi pe hami. Sarupa do hamu. Songon i ma hita suhut. Lumobi do tu hami. Molo tung hamu tu hami. Asa na hamu tu hami tarombo. Songon na pinatandok hita suhut. Di parjolo hami asa hapara. Olo, olo, tulang. Pamarai. Pamarai. Opat nai, tolu nai ma hami na martinodohon. Tolu ma hamu. Asing i pamarai nangkin. Baru bapa nami, opat nai martinodohon. Baru disi. Gabe piga, tulang? Pitu. Pitu. Oh, sahali pangalean ma pasahaton hami atau tulang na burju? Pasahaton hami. Gabe jala horas. Gabe jala horas. Di dia ma, hamu ma pasahatanna, tulang. Jambar ni bapa na martinodohon, anak jingkit. Jadi, mauliate ma di hita, mauliate ma di hita, mulai dari pagi boi di bagasan pason, tempat hita di boru nami, songon i boru nami, songon i boru nami, songon i boru nami, di bagasan pason. Jadi khusus untuk nanti, saya, bela, itu, bagi dalam pasu-pasu, parbagosan santuanta i, Jadi, ma hamu gabe sekeluarga yang terbaik. Berkata di gereja kita. Jadi, inilah kami dari Bethel Mott, kawan kerja dengan Bapak, satu pemerintahan di panas matahari atau hujan, tapi dalam suasana yang sekarang ini kita tetap berbahagia. Jadi, kami di sini mengucapkan untuk pengantin selamat berbahagia. Jadi, dia murah, guru, guru, guru. Stok kami, guru, guru, guru. Patara di dalam kamu saat kami di bagasan on, mangadopi kita kamu, rokok, guru, guru. Jadi, kau pahami, guru. Sahat dari son, pas tangan kami kemarin, 20 menit. Jadi, usul dia pe, kami, rotu, usul, kamu, songon, mangadopi, kamu, pas malam. Jadi, memang, jaka halangan-halangan, na godang, Memahami sian mewakili sian rumahmu sakali. Jadi, tulang guru songon, sian tulang nami, sian tulang mu, nang songon nami, songon nami, songon nami, tulang guru, pengantin on. Jadi, tulang guru, kami, nang sude nami, Kris, jadi, orang ini mah, songon, apa, Jadi, lagu isi nami, tolong buat ta, nama semua kita, jadi, jauh apa promosi nami? Baik, Pak. Masuk nami, rekam dulu, buat nama promosi. Ompung ni parumaen nami. Apa na martinodohon? Olo, olo, tulang. Pos ma rohamu. Betul. Ise ma, dia ma, kalau aku marah, tulang. Jala tulangna lima ma. Tulang ni parumaen nami. Tulang ni parumaen nami lima. Lima. Sada nangkin na sahat, opat nai. Opat nai. Tulang nami ma, angka na marhasohotan, tolu. Tolu ma nami angka na marhasohotan. Tolu. Jadi di hamu hahadoli nami, nian haha parhundul nami. Purba suang songon i nang na 70. On do di angka ruhut ni panggabeon. Di angka hita, di parhundulta hita barat. Haha parhundul nami, dison ro do hami. I ma na laho pasahathon songon sinamot ni borunta. Sisada boru do hita, sisada anak. I do na dohonon ni na tuatua di dohonon. Hot pe jabu i tong do hot margulanggulang. Manang na tu dia pe mangalangka bere i, sai tong do mangingot boru ni tulang. Nang dijalo hami do songon i ma sinamot ni borunta, sapanjaloon do hita haha parhundul nami. I ma borunta dohot helanta, wari wari marsogot, asa sada parumaen ma hita. Molo tung hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo tung hamu di pudi, hami ma di jolo. Asa tung sisada unduk ma hita, sisada tahi di angka ulaon nasida. Asa tongtong sada tangiang hita di angka ngolungolu na laho sisada nasida. Jadi tung songon on pe na dipasahat nami songon sinamot ni borunta, songon ro sidok ni tuatua dohonon nami. Sititi ma sihompa, dolok taluhutna. Tung otik so sadia pe na dipasahat hami i ma songon sinamot ni borunta, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe ma gabe. Gabe ma gabe. Jadi mangkatai hita. Oke. Siapa ngomong? Iya, Bang. Mauliate ma. Dohonon tu Debata na mangalehon tingki na uli, tingki na denggan di hita. Songon na nidok ni hatana nangkin, hot pe jabu i, hot margulanggulang. Manang ise pe dialap bere i, tung do i boru ni tulang. Tulang borungku sandiri. I do las ni rohangku. Mauliate ma di ho ampara. Nunga las rohanami manjalo tuhor ni borunta i. Sangap do hami dibaen ho. Songon pandok ni natuatua. Bagot na marhalto, niagatan di robean. Horas ma hami haham manjalo. Tu hipas ma anggingku na mangalean. Emma tutu. Jadi tu ho ito dohot berengku. Tapi jala si Bobi tong do borungku i. Tapi las borungku muse do di anak. Tamba las ni rohangku, manunduti ma ho tu ibotongku na hinan. I ma las ni rohangku be. Holan on. Ingot da. Halak na pasangap natorasna, i do jolma na martua. Na pasangap natorasna, i do jolma na martua. Ai holan paneimahon do na maringkot. Sai landi ndang adong. Jadi sangap. Baen angka natuatuam, amangtuam, tulangmu, simatuam. I ma dohononku tu ho. Adong pengertian ni sohot i. Sohot. So sian haposoon, hot di hatuaon. Ingot hamu na dua beda. Na pinadomu ni holong. Ndang tarsilang manang aha i. Molo dongan mengkel godang. Anggo dongan tangis, belum tentu. Kurang lebih di parumatanggaonmu, unang tu aha ho. Dua euro. Songon on bapa, songon on tulang. Hah? Tangiang nami ma tu Debata, di joloan ni ari on, asa hatop hamu gabe. Dohononku ma songon hata ni natuatua i. Bona ni bulan. Asa marpesta ganup ari. Manobusi ganup bulan. Tubu ma anak na malo martahi dohot boru sipulu jambulan. Asa siatas sitono batu na godang sampe tua. Simbur ma dakdanak magodang, tu pempengna ma angka natuatua. Sahat ma di goan dohot holeta. Sai sahat ma berengku dohot borungku, leleng mangolu. Sai lam tu gabena. Songon i ma hata sian hami tulang bulan. Lae, ari damang. On ndang sibante do, on ma nidokna, ndang simanuk-manuk, sibontar-bontar, ndang sitolu-tolu, siahut do ma ni roha, pinaima pandok ni Amanta na martua Debata. Ida mata, ida roha. Sai saur matua ma ho ito dohot laengku. Ate, sitorop nangkana, rugut dohot bulungna, gabe hami hula-hulana, lobian ma hamu nang boruna. Di ho bere, sada kelebihan dohot dilehon Tuhanta songon on, dua tulang. Sude do jolma i mamboto. Dalam arti tidak menutup kemungkinan kamu juga, kamu datang ke Napitupulu. Artina, molo adong masalah, kami juga siap. Alana resmi do, boru nami ma omakmu nuaeng. Ho gabe bere nami do. Ndang holan Purba tulang dohot Napitupulu. Ate, molo adong persoalanmuna, so tung holan tu marga Purba ho laho. Napitupulu pe sian do, artina menyelesaikan di cara keluarga molo daong. Bah, tu Bakortanas do hita laho, molo adong masalah ate. Saboru do hami dohot bapa. Kebetulan bapa sintuangku, alai au ruas biasa do, ate. Jadi saboru do hami tong. Ho pe boru, naeng dohononku tu ho. Napitupulu tong do bapakmu da. Molo adong angka na hurang lobi di angka rumah tanggamu haduan tu si Bobi on, boi do ho ro tong tu Napitupulu ate. Asa tapaenggan, artina unang asa tu Purba. Ate, boi do tu hami konsultasi. Songon i ma rupani, sai gomgom Tuhan ma angka na sinangkap di rohamuna. Holan on do pesanku tu hamuna dua. Las aha pangkatmu, godang hepengmu, alai anggo pe sian tulang, ingot ma na hudok, tanamkan kasih dalam hidupmu, holong do rahuk-rahuk ni na mangolu on. Ma hamuna, laho mangula ulamuna, songon i ma hata sian hami na mangolu. Tes. Tes, tes. Iya. Tes. Kamu lah, kok. Tes, tes, tes. Mati lampu ya? Tes, tes. Tes, gue.